Damas y caballeros, bon tardi. Señora Minister, feliz tardi. Tambe tur nos invitadonan a GGK, nos baluartenan, prensa, Maduro y Curias Bank, feliz tardi pa boso tur. Mi kier yama danki pa e confiansa cu señora Alcalá Rey y su ministerio a pone y deposita den Fundacion Jack na prome instante. Tambe e director di Cultura, Deporte y Sport cu ta nos flamante amiga di infancia Lisette. Nos ta hopi agradecido pa esaki. E periodo di 48 edicion di Carnaval di Corsou cu ta bay start proximamente, Fundacion Jack lo no spaar ningun pero ningun esfuerzo pa hiba e temporada aki. Creatividad lo bay ta halto den nos pais. Paz, union, bon comunicacion manera nos a cuminsa caba ta haciende, cooperando cu otro pa celebra un carnaval espectaculo caminda tur ciudadano por disfruta maximalmente, sanamente di nos fiesta cultural cu sin niun reserva por wordo comparti y bende mundialmente. Nos meta ta pa e temporada cu ta bin aki pa asina nos haci'e placentero pa Corsou completo, pero tambe usa e temporada aki pa asina concientisa un pais di su balor y normanan y tur locual cu nos ta lagando bay perdi awor aki. Na aña 2018 Fundacion Jack a scoge, manera nos a mira caba, un baluarte, manera sa ta custumber, pero tambe a introduci un pila di carnaval. Ke men esakinan tur aparte di e baluarte, e pila cu ta duna un aporte grandi y hopi bia nan no ta bin dilanti, pero Fundacion Jack ta para pa duna balor na hende, duna balor na instancianan cu via di nan esfuerso ta haci nos carnaval grandi y engrandece. Nos conoce e organisacion di MCB durante hopi aña, durante hopi aña e ta duna aporte na e fiesta cultural aki, pero toch nunca no a wordo reconoce cu ta un dje pilanan di nos economia cu ta yuda cu cada be cu yega cerca dje su porta ta habri pa duna e aporte necesario pa asina engrandece no carnaval so pero cada skina ke por yuda pa engrandece Corsou. P'esey mi kier a yama danki na eigenlijk e tata Layo Capriles cu no tey mas cu ta djeynan el a cuminsa cu tur e generacionnan biniendo te awoki ta chiku danki di curason pa e aporte duna na Corsou en general pasobra loke bosan ta haciendo ta pa Corsou. Tambe nos a bin cu e aña aki cu señor Orlando Cuales y famia caminda nos ta duna balor na un gran persona cu durante añosnan ta duna su aporte na Carnaval di Corsou. Pero no esey so, nos sa cu tras di cada homber tin un muhe fuerte pará cu awe no cu awe no tey, pero nos ta yama danki na nan. Lo bay tin un ceremonia caminda nos ta bay halsa tur e baluartenan aki pa asina prensa mira nan biografia. Pa continua nos kier a bini e aña aki cu algo otro. Nos kier a bini cu diferente innovacion den temporada di carnaval caminda nos ta usa e temporada di carnaval pa concientisa pueblo tocante di nos naturalesa, awa y tur locual cu ta concerni pa nos ban berde. Aki nos lema ta ban berde. Mi kier a pidi e DJ nos por bay mira riba e pantaya caminda nos ta mira. Nos lema nobo. Si, mi ta yama nos minister paso e ta un tiki pa asina huntu nos pone e Spañol. Ta kere ta overzichtelijk? Si, mas grandi. Nos por hacer un tiki mas grandi. E ta bira mas grandi of esaki ta su di mas grandi ke ta? Boso ta mira ele? Ok, e lema ta Pensa, Marcha i Gosa Berde. Un lema masha bunita mes pa Carnaval 2018, ke ben nos liña di pensamentu ta esaki, anto nos ta ban berde manera Fundashon Jack, señor Anicet a bisa kaba. E konsepto paraplu ta konsientisá riba un medio ambiente sano i duradero. Den karnaval e pensamentu a kuminsá bai den direkshon di luho i ta bira kostoso i tin diferente material desechabel ku gruponan por hasi uso di dje pa por krea i alabes ekonomisá ku e rekursonan skars ku tin. Pa e motibu aki Fundashon Jack a bini ku e lema Pensa, Marcha i Gosa Bèrdè den Karnaval 2018. Nos tur sa ku rekursonan ta birando skars i ku mester ekonomisá riba diferente forma. Pa yega na esaki mester usa kreatividat pa saka e máksimo potensial for.